Neli isi alam ningje kangtung hedi. Patumi theklonglo WKSA asong kesengpon. Theklonglo labang. Lasi labangso alam abang neli ningje kangtung lapulo je. KSA pulo tangte Karbi Lo Charli Asong. Karbi Lo Charli Asong pulo tangte so-arlo lapen sopinso kachethak alam avelo. Karbi Lo Charli Asong pulo tangte sopinso so-arlo klem rapet dam rapetlo. Tangte la WKSA pu abang konat kodak pensi kevanglo. Lalo. Lapen alanglitum puponlo je WKSA pu amen abangke so-arlo mate women safety aphan puta alanglitum pudamlo. Lasi la women mate so-arlo safety aphan pu abang, labangso along neli kipudam kangtung abangke lapulo je safety. So-arlo atum pulo tangte kedo kedam kecho kejun lapen bang pen kachingki kachethan, lahai hui ta ilitum arloso so-arlo atum ke kachir kenangsot. Lasi safety pu aputhak abangke ilitum methang jongsi kecho kejun, kedo kedam, kedo kethak lapen peri kachepindeng lahai hui jongsi ilitum cherere pulo tangte WKSA asong le sengse ta safety un-edetji ma pusi neli kipudam kangtung. Safety aputhak abangke ili irideng si dolo ma pusi neli abang kamathadam. Safety pulo tangte labangke ilitum jongsi kecho kejun cherere lapen peri kachepindeng lapen bang pen kachingki kachethan behavior. Lahai jongsi ilitum cherere chelangle pulo tangte WKSA asong le sengse ta safety un-e pusi neli abang kipudam kangtung. Lalo. Lapen nanglitum jongsi khei anokbepi mate khei asongjapi klem ingtung pulo tangte nanglitum KSA along cherapdunnon, chetodunnon, klemdunnon. Lapen jongsi nanglitum KSA along klemdun ingtungte, cherapdun ingtungte pulo tangte women atum aprogram kaprek kaprek do-olang. Kaprek do-olang neli kipudam kangtung abangke. Lasi halahai along klemdunnon, cherapdunnon, chetodunnon. Women along ta KAWJF. Lapen kaprek kaprek dopiklang, kaprek kaprek asong dolang. Women atum ta halaso along cherapdunnon, chetodunnon, klemdunnon. Lahenlo neli kipu kangtung abangke. Non abangke KSA pensi WKSA pu asong keseng abangke Karbi Lo Charli Asong ajakong kethak ma puta mathadam meme. KSA pulo tangte Karbi Lo Charli Asong, KSA pen WKSA pu abangke KSA Karbi Lo Charli Asong ajakong kethak asonsi mandetlo. Lalo neli kamathadam mate neli kipudam kangtung alam abangke. Jongsi nanglitum KSA along klemdun ingtungte pulo tangte kaprek kaprek aprogram dopiklang, kaprek kaprek asong dopiklang, halahai along nanglitum cherapdunnon, chetodunnon, klemdunnon, chesongdunnon. Lapen neli isi alam kipu kangtung dolang. Ingnek ta meme, therak ta meme. Isi asong along, isi asong senglo pulo tangte maiphu mate maiphi lapen kongchun abang lahai ke kedo kenangsot lasi. Laso along jongsi maiphi mate kongchun abang lahai arpu kedenglo pulo tangte labangso arpu ke thepik hangjang. Lasi rat atum ke keme kipu atum ta dopo, kaheno atum ta dopo, kangton kangthi atum ta dopo, lapen kero atum ta dopo. Jongsi labangso kangton kangthi lapen kasorsa. Labangso along jongsi dais un-e pulo tangte arpu ke-en ta kopi ale. Labanglo neli kipu kangtung abangke. Isi arpu jongsi denglo pulo tangte, ladak ke rat atum ke kasorsa atum ta dopo, kero atum ta dopo, kangton atum ta dopo, kangthi atum ta dopo. Lasi labangso along jongsi dais dun thekthe, dais un-e lapen control un-e pulo tangte labangso abangpi mate abangphu ke arpu kedeng ta ale avelo. Neli kipu kangtung abangke lapu. Patumi a-women KSA laso keseng along ta banghini bangkethom atum abang kachiru si theklong. Labang arpu kedeng atum lo bon, neli kamatha ateng pulo tangte he. Arpu kedeng atum lo bon. Chiru si paphrang rong. Kecheng pen kachiru pulo tangte, kaprek asong along ta arpu kedengdunji aphan akesung doji. Chiru paphrang rong pulote kosonsi song kejapon thekpo. Mate kachesong along kosonsi kepaphrangdun thekpo, labanglo neli kipudam kangtung abangke. Lasi neli ta so-arlo lo, bonsitame labangso aputhak abangke neli asap ta chekroidun ingtungtedet. Alam abangke kopi apotlo pulo tangte, kopi apotlo pulo tangte, KSA Karbi Lo Charli Asong pen WKSA pu abangke Karbi Lo Charli Asong ajakong kethakdun mate kipridun asonsi mandet, neli kamatha ateng pulo tangte. Lasi neli abang chekroidun ingtungtedet laso aputhak abang. Lasi kethe kiding atum koson ma kangvaiji lapen kosonsi kangsaiji ma, la abangke paprapjinsi keme neli kamatha ateng pulo tangte.